Bon tardi, bon tardi fanático di Deporte Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Wete ki dia? Awe ta djaweps kaba 5 di december di aña 2019. Mas ku klar ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Nos diskulpa ku nos ta un poko lat awe den nos programa deportivo. I nos tin nos amigu, kolega, kon ku bo ke yama e primu, Mariana den nos programa ku nos ta bai kombersando kuné pa lokual ta trata e parti di e skema ku e ta hinká den otro i kon e ta mira e praktikamente e promé buelta yegando na su final, bo bisa praktikamente. Nos tin pa bo tambe, anke falta un par di wega mas ainda, pero Tambe nos tin pa bo ku ekipo di Centro Barber a dominá ekipo di Scarpanè ku skor di 3-1 den kontinuashon di futbòl aya na Kòrsou. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo kaminda di bon skit bon bai niun kaminda. Awe nochi tambe ta Vitesse kontra Real Rincon den tremendo clash awe ke ben di sinta duru, sinta stret pasobra awe tambe ta deporte lokal i deporte internashonal nos a waña pitin pam pum! E bala den gol, den gol di ken? Min sa, bai wak wega awenochi. Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetit, bo ta bai kome ora aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan ku ta den plan salud un bon dormishon. I si bo a siña riba bin bai bo lo bin. Tur kos bon Aruba fecha natal. Awe ku ya kaba ta sinku di desèmber. Di aña 2019 a beta di pone sapatu ya y San Nicolas ta pasa laga un kleinigheid no si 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 ma nos a pone sapatu den studio aki kaba Feliciano come tur e yerbanan si comprende Tamborica tato Dia seis december di San Nicolas kaba tur esnan ku tin ku buska regalonan buska nan pasobra kon ku bai bin e ta un tradishon ku nos a kustuma kune kaba mas ku kla. Nos tin un señor Mariano den programa, e ta esun ku ta atendé ku e kampionato 2019, 2020 i nos ta bai kombersando kuné awe pa lokual ta kambio di skema, kon e weganan tin na desaroyá, kuantu wega falta pa kaba e promé buelta, kon e ta mira desaroyo di futbòl aki na Boneiru, di mes te ainka skema den otro i e por duna nos un bista tambe kon kosnan ta kanando. Señor Mariano, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Watty, bon tardi Feliciano y tambe na bo radio escuchasnan. Ok, nos tin un par di wega tras di lomba caba y mas cu claro con ta nos fe inicio te cu awor aki cu nos ta hungando awe tambe un wega Vitesse contra Real Rincon con e cosnan a bay te ainda? Bon Watty, mi tin cu bisa cu compara cu campeonato tras di lomba, Mi tin ku bisa ku mirando e statistiknan e kampionato ta drei nan mi bisa hopi mas mion ku aña pasá i ya e asistensianan teina ta riba shen e ta zona un tiki abou ainda pa hopi hende pero pa ami mi ta kontentu ku kada bia mi skor riba shen esei ta nifiká ku Hendenan a kuminsá haña tòg kaminda pa stadion i tiki tiki nos ta build up ku kosnan atraktivo ku asina ku hendenan por bin stadion na Bòshi. Ok. Bo bisa bo ta bo ta satisfecho ku nos ta riba shen ainda. Ke manera e ta yuda kubri nos gastunan ku nos tin ku kada wega ku nos tin òf bo bisa ya si nos ke kubri nos gastunan nos mester tiki mas hende pa bin wak wega? Loke ku tin awor aki mi no por bisa e sifra fei kabes pasobra ku esei ta otro hende ta atende ku esei, pero loke ku mi por bisa si ku nos no ta den mente. E ta e ta yuda te ku ta sobra algu. Nos no ta den kora. No, esei ta sigur. Pero loke ku mi tin ku bisa si ku nos ta trahando duru riba e parti ei pa. Sigui promote futbal, sigui hasi de todo pa asina hendenan por bin stadion. Ok. Un pregunta a surgi mesora, kon ta ku ekiponan mes? Ora un bisa un wega ta kuminsá ochor òf un wega ta kuminsá mitar di nuebe, semper nan t'ei na e ora eksakto pa wega por e pitaso inisial kuminsá ochor ora e rèf hisa su rèf su oloshi wak ochor mi ta dal e pitaso inisial? Den komenso un par di wega el a kana bon, despues tiki tiki el a kuminsá manera sali un tiki for di man i ultimo mi a manda un email pa tur ekipo i nos a pone strikt tur kos segun regla. Ku si nos ta tene nos mes na regla, anto ta bai bin sanshon. Anto ora ei ayera kaba mi a ripará ku nos wega kuminsá step ocho ora. Ok, ke men di e mensahe yega. El a yega loud and clear. Ok. Ta tin algun parti di asiento tambe kaminda ku e hungadornan reserver ta sinta i mas ku klaro e DT i tambe su kuerpo tékniko. Bo a trese kambio den esaki. Kon esaki ta resultando te ainda? E añanan anterior ta tabatin hopi reklamo ku hendenan ta para tras di e fans banda di e reserve spelernan tantu ku e dirigentenan di kada ekipo. Hopi bia palabranan insulto òf nan ta nan ke dirigí e partido kaminda ku e team tin su coach kaba. Anto e ekiponan a pidi pa zòrg pa einanan semper ta liber i mirando tambe ku E officialsnan mester di lugar di sinta drechi. Nos tin un par di aña caba ta dreig un poco banki di hero cu no tin ni lomba ni nada. Ta e no ta humano pa bay sinta nobenta minuut dirigi un partido of sinta durante e partido pa wak wega di futbol riba un banki di hero cu no tin ni un siya drechi pa hende por sinta y leu na lomba. E ora mi a bay pensa bon kico ta e parti di solucion pasobra eigenlijk. Esei ta un solushon. Anto m'a bin ku e parti di e stulnan ku nos ta mara nan e safetynan pone nan na kadena i asina eseinan ta keda riba e sitio i tambe esun èkstra ku ta bin pa e reserver hungador ku tin pa ekipo pasobra ta shete reserver tin. Anto esei tambe ta wòrdu botá na kadena i asina e stulnan no ta wòrdu mové bai nun kaminda. Ok. Bo hasi un paso tòg interesante pa pone stul na momento ku esunnan ku ta no ta hungando ta sintando riba banki i kisas un ora por nan por yama nan pa drenta wega. Pero kon ta ku e kleedkamernan mes tambe ku un dado momento ya bo bini ta bisa nan ta den un situashon adekuá pa kesei kiko por hasi ya ku por trese mehoransa den e parti aki tambe. E parti di kleedkamer wòrdu esei mi tambe ta druk bezig kuné un proyekto ku nos di komishon a sinta deliberá i nos a manda un oferta den pa bestuur di FFB i esei nos ta den espera awor aki pa bai wak kiko ta bai pasa tokante e kleedkamernan na Rincon pero loke ku tin awor aki no ta e mion kleedkamernan ku nos konosé pero ta nan tin i Hopi ekipo, ya, ta nan tin i nan ta hasi uso di nan, pero ku nan ta mihó òf bon, mi tin ku bisa ku nò. Ok. Pero ki ta impedí tòg pa nan tin kleedkamernan mas adekuá na Rincon? Ora ki nos sa ku tin hopi sistema di container ku nan ta pone, nos ta mira algun na vèldnan aki aya, bo ta bisa esei ta no un bia, shen bia mas mihó. Esei ta sigur wòrdu e parti di container e ta movibel tambe ke men di si bo bisa bo ta pone temporal Dia ku Fudeco, e organisashon yama, disidí ku FFB no por tuma parti mas na e stadion, nan ta hisa nan kleedkamernan bai kuné. Dus esei ta sigur un parti bon i tambe mi ta kere ku FFB ta bezig ku e parti ku e oferta ku nan ku nos ta manda aden. Dus ta wak tin bai wak kiko ta bai bira i kon lia esaki ta bai tuma lugá. Ya. Kisas mi sa ku por sa bo por kontestá e pregunta. Tòg tin hende ta puntra mi òf tin ora bo ta hasi un interogante kende un pregunta den e sentido kaminda ku bo tin e stadion kaminda ku ya gobièrnu a pone kasalòn, gobièrnu a pone tribune pero ora bo tin bai pidi pa bo hasi uso di e stadion bo tin bai seka Fudeco. E e situashon aki e ta sano? Ke men di un bo tin bai pidi esaki dje anto e otro un ku a pone kosnan den e stadion mes. E ta keda manera straño ora un kon falta e lusnan ta esun ku a pone kon e stadion tin ku atendé kuné anto bo tin ku bai serka un fundashon ya Fedeco pa pa bo pidi hasi usa e stadion. E ta un situashon un poko konfuso. Bon, wòrdu esei ta sigur pasobra ku ami mes personal no sa serka ken tin ku atendé. Ami ta úniko persona ku mi tin bai atendé kuné ta bestuur di FFB, ta nan tin ku sigui regla e otro kamindanan pa wak. Kiko tin ku regla, kon tin ku regla. Dus ora ku tin bijvoorbeeld e lusnan ta dañá, mi ta yama e beheerder di Indebon, anto e ta regel via Indebon pa wak si por drecha e lusnan si òf no. E otro pasonan, e otro kamindanan esei mi no por kontestá pasobra ta mi ta kere esei ta den man di gobièrnu ku Fudeco mes i bestuur di FFB ta nan por bisa kon nan ta onderhandel ku otro. Oké. Bo ròl ta sèk awor aki. organisá kampeonato i wak pa e kana bon. Sí, mi ròl ta, nan ta yama na hulandes competitiezaken, ke men esei ta tur kos ku ta rondó di kampeonato ta kai den e man di komishon i komishon ta un adviserende ròl, ke men a bisa un advis, nan ta duna adviso na e bestuur di FFB pa asina tur kos por kana bon. Ku ku FFB ta sigui tur ora ya esei ta nan desishon pero ta esei ta nos ròl den parti di kampionato i pa strukturá tambe durante wega pa tur kos kana na ora i nèchi i pa tur kos bai bon tambe. Ok. Mi por laga puntra mi pregunta aki, no menos ku dos tres dia pasá basta turbulensia den e federashon di FFB loke bo ni niks ta maka kuné ya pero bo sa advis pa ku e e e wega di Vespo ku a wòrdu pará. Of para para kaba di kambia di fecha ya. Bosan afis tabata pa dal bai numa of bosan tabata pensa ku no e ta e ta ok pa para e wega of pa kambia fecha di e wega pa motibu ku un portero a a biaha pa eksterior den e kaso aki Jamaica. Pa bisa wòrdi frankamente e advis di nos di komishon tabata no ta tin niun motibu pa para e wega dikon Fe komienso di kampionato nos a pidi tur ekipo pa manda un lista di kuarenta hungadó. Despues di esei nos a manda pidi tur ekipo atrobe un lista di bintitres i fe di bintitres nan ta saka diesocho ku ta bai wega kamen kada bia ku ta bai wega diesocho nan ta saka fe bintitres. Si nan tin tokòrt den e bintitres nan por saka fe den e kuarenta manda bintitres. Pero nan tin hasi un petishon na na e komishon. Ok. Tokante di e reserve keeper, ya, a maña ku e ta un bon un bon zet ku e hungador a bai pa representá Boneiru, pero mi ta haña pa pa ku el a el a zwak un team òf el a el a el a Esei esei pa nos no tabata un argumentu ya. Di peso. Si. Anto mi ta bisa pa bai para pa bai schuif un wega pa un hungadó anto mañan ku Dios ke otro ekiponan tambe hasié nos tin pa hasié ku tur anto esei no ta fair. Ke men di esei ta tabata nos advis pero atrobe e desishon no tabata den nos man. El a wòrdu tumá di otro un forma i esei a trese hopi Inkietut. Sí, i tambe un tiki brubashon mes den e eskema, pasobra e eskema ta traha hopi zuiver, hopi bon. Naturalmente nos mester ta fleksibel den e parti di e skema ku algu por pasa ku nos por kita buta aki aya, pero pa un kaso asina aki dor ku nos sa tambe ku e skema ta traha hopi ku e fechanan ta hopi riba otro. Ku nos sinti masha dia pa nos por kita buta pa kosnan asina aki a trese bastante bruashon. Ekiponan ku a plania kaba nan nan fakansi sea nan kosnan ku famia whatever nan a plania nan fechanan kaba anto awor ke ke kambio bini e koi a trese hopi a lanta hopi stof. I ami mes persona e koi a na mi hopi trabou dikon paso atrobe mi tin ku bai tene kuenta ku tur ekipo ku a perhudicá nan. Anto tabata tin un reunion dos dia pasá i te ku ayer anochi a bin keda kla atrobe ku ya, pone tur kos bèk, trèk e règt pa tur hende ta satisfecho pa asina e skema por ta un tiki mas trankil i tur hende por hunga futbòl manera ku mester ta i mi ta kere pa otro aña tin e rust atrobe ku e skema ta sigui drai manera ku e ta. Oké. Kon boso relashon ta ku e Federashon di Futbòl Boneriano? Pasobra kon bai bin boso ta atendé e parti di e kampionato i ora un kos pasa asina aki hopi hende ta mira ya den boso direkshon, despues nan ta mira den esun di e Federashon di Futbòl Boneriano, pero finalmente no ta boso ta tuma desishon. Anto bra hopi hende lo kuestioná, ey, e desishon a wòrdu tumá pa kambia wega, pero un dado momento ta dikon e kos a bai asina aki? Kemey di kon boso relashon ta ku e federashon? Wou tin esei e relashon ku e federashon, tur informashon ku nos tin nos ta pas'é pa e federashon. Tur loke ku nan mester tambe nan ta haña sea via mail, telefon òf den un kòmbersashon. Pero mayoria komunikashon ta via email i tur informashon ku nos tin nos ta kompartié tambe ku e ekiponan esun ku ta nesesario pa nan. I mi tin ku bisa wòrdu ku te ora ki e komishon ta traha ku e komunikashon via email ku despues di kada wega tur ekipo ta haña nan informashonnan ku nan mester haña, prensa ta haña su informashonnan, FFB tambe ta haña su informashonnan. Ke men di un tin un informashon ku nos no ta duna nan i kosnan ku ta keda atras. Nan tin tur tur kos di kada wega i por ta hopi hende no sa. Nan ta mira mi na wega i hopi hende ta bisa tambe, Mariana ta bo so ta traha dikon mi ta mira bo so. Nos tin un komishon i e komishon di mi ta traha tin ora trabounan di warda i tin otronan ku kompromiso i tin ora tin hende ta bin yuda mi pero ora ku yune no por e trabou tin ku sigui anto ami ta pone mi mes available pa sigui hasi e trabou. E otronan ta yuda mi den banda na riba distansha ke men via email, telefon, app pa asina e trabou por sigui. Ke men di ami ta mas tantu den picture pero e komishon tambe ta trahando huntu ku mi. Di dos, tur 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 kos ku ta pasa na wega nos ta kolektá i traha un rapòrt, nos ta sinta deliberá. i despues pa e yega kaminda ke tin ku yega. I e parti skema e no ta fásil pasobra nos sa tambe ku ta hopi fechanan nos mester lo buska pa e kampionato por drei dor ku nos tin dies ekipo anto pa ora tin un skuifmentu den dje e ta trese hopi bruashon anto nos tin bai tene kuenta ku no un ekipo so ku a pidi pa skuif Tur esunnan otro ku ta rondó di dje. Pasobra ora bo schuif unu bo tin ku e ta e ta bamba na un trapi òf tin ora e ta bula dos tres a sigui bai. Dus e ta bai e fecha ta bai trese hopi bruashon vooral pa ekiponan ku a plania kaba i esei nos ta ke invitá. Pero ya el a pasa atrobe di parti komishon si el a yega un tiki ferfelu nos diskulpa di nos banda pero atrobe no ta nos T'esun ku a tuma e desishon pa kambia e skema pasobra e skema tabata bon bon manera ke ta ta den prome instante pero atrobe nos tin ku sigui òrdu i nos ta hasié. Pero awor aki ayera m'a manda un m'a manda un skema definitif. Korekto, mayere. Anto esei ta bai bira e skema ku nos ta bai drai kuné te ku dia diesocho di desèmber. I si mi tin maki bisa wòti ayer a kaba a drei e wega di Estrella Uruguay. Uruguay a gana ku e skor di seis pa unu. Awe nochi nos a sigui ku Vitesse Real Rincon. Mañan ano dia seis nos tin ATC Arriba Peru. Djadumingu no tin wega. Nos ta lag'é gewoon liber. Djarason nos ta sigui dia djesun ku Young Boys Juventus. I dia djesdos tin dòbel. Dòbel tanda. Si. Nos ta hunga promé shetor ariba Peru Vitesse i despues ta tuma lugá nuebor Real Rincon Estrellas. Ok. Despues nos a sigui dia diestres Uruguay Flamingo, dia diesinku Vespo Juventus, dia dieseis ku ta riba un djaluna ATC Young Boys i e wega ku a wòrdu di schuif òf ku a pidi pa schuif ta hunga dia diesocho di desèmber Flamingo Vespo. I asina nos a sera e ronda number sinku ku kuater. I asina nos ta bai den dianan di fiesta ku te ku ronda sinku hunga tur hende hunga na sinku weganan. Ok. Pa lokual ta di refinan, konta ku esakinan, e kuerpi refi, e body di refinan. Ya, e refrinan nos tin mas of menos nuebe pa dies refri, si mi ta erá, i nan ta hasi nan best pa nan por tei. No ta algu fásil, pasobra nan tambe tin kompromisonan kesenan, pero nan ta hasi nan best. Mi ta komuniká hopi ku Ibi Pikeri, asina ei pa mi por dun'é tur informashon, foral e parti uniform, kesenan pa no tin konflikto durante wega ku. Refrinan ta bisti mes uniform. Cambionan di wega tambe mi tin contacto cune. Casi tur dia mi ta yam'e. ora ku tin wega pa nos komuniká ku otro ke men di e relashon entre ami ku e kabesante di rèfri ta oké. Oké. Aña pasá tin algun krekeché tambe, mi ta bai, bar ta será, tin kiko, tin tòrna, bo bebe un awa, bo bebe un juice, pero e aña aki si tur kos ta kanda smooth e pas di. Wòrdu mi no tin ku gaña, fe dia m'a manda un eskema. Anto m'a manda e skema ku kada ekipo di kas ta responsabel pa bar. Anto esun ku a pidi bar ku e no ta na kas pero e ten un idea tambe ta tum'é. No tin niun problema ku bar. Te ku ayera ta tin ku e bebe, bar ta abrí, tin ku e kome, popcorn t'ei, song t'ei tambe parti pafó, pero nos tin nos puntonan ku hendenan por yega pa dal un ku e bebe un ku e kome, dus e ta bon. Pa mi e ta bon. Ok. Tòg, ya, mi ta den bo range, bo ta bo ta parti di e e organisashon di e e kon ta bisa awe? E parti di e kampionato. Pero e aña ku ta bini kinanan, ku nos bai drenta 2020, den e parti di Concacaf nos ekipo kampion no ta. E ta e ta sinti un tiki dwars, men di asuntu di club license ku kosnan ku no wòrdu entregá etcetera etcetera. Nos kampion kiko ta kiko ta wòrdu nos kampion? Ke men nos kampion ta keda kas mes e ta hay un un manera un un troostprijs bai bai Aruba un rato òf bai bai Kòrsou un rato bai pasobra nos no ta den Concacaf. Nos a mira e Verdeling a sali kaba, e platform a sali kaba ku Boneiru ta no ta den, Aruba ta den, Kòrsou ta den, nos no ta den. Bon, e banda di esei wòrdu ami no tin ningun ningun informashon. Kos ku mi por bisa mi ta jammer ku Real no ta bai. E por ta un otro ekipo tambe, pero atrobe esei tin ta make mi ta kere mi sa. Mihó mi no papia nada pa no bisa ku mi a papia kos for isla, pero e banda ei mi ta kere ya wòrdu tin ku puntra esun ku ta bai over di club license. Anto e por duna kontesta riba esei kon Boneiru ta pará, por ta pa otro aña òf pa e otro kampionato òf kiko ta bin pasa ora ki esei ami mi mi por bisa. Ok. Kiko ta e e e kern, kiko ta e e e e e e parti ku mester ta riba dje? Ami ta bisa mas mas promoshon, pero kiko ta e parti ku mester ta riba dje kaminda ku nos por subi asistensia? Wak, no obvio bisa, ah, na Kòrsou mi ta bai wak wega, pero nos mester wak Kòrsou, nos mester wak nos. Ta aki nos a biba. Kon kon nos a hasi lanta e e e e e kon ta bisa be? E e asistensia na wega ku hende ta bai wak wega. Si mester pone bus kore of mester pone of mester duna propaganda of mester duna premio of mester pone ladies night kiko night mi sa algu mester wordo hasi pa hende bin stadion kon ta hasi esaki marketing. Wati esei atrobe mi ta mi ta konsentra hopi riba e parti di kampionato ku e ekiponan pa esei por ta drai bon pa e ekiponan ta satisfecho. Pa kada wega atrobe pa nan ta wòrdu bon tratá. Pasobra esei ta importante, pasobra si bo no trata un ekipo bon, nan ta haña gana di un bala mas. Pa invitá e desapuntonan tambe ku lo por bini durante di e kampionato, dus bo ta trata na hasi bo bèst. E parti fanátiko atrobe mi ta bisa, nos por yuda, nos por duna un man, pero ta e ekiponan tambe tin ku. Trese nan hendenan bek. Nan tin ku hasi algu, sea ku ta nan tambe ta kumpra un bundel òf kos, trèk e hendenan bin stadion. Anto banda di esei mi tin ideanan, pero atrobe e tin ta makan ku sponsor. Ora mi logra esei, e ora ei ta bai bin hopi kos na kaminda. Anto mi no por bai bisa primiti nada awor aki, mi tin ku logra e prome parti prome, anto kaba mi por sigui ku esei. Pero mi ta keda bisa nos ta purba moda di promote, mi ta tin un konvenio ku Bos di Boneiru, Live. Brisi, den tur e radionan station ku nos por wak ku nos por purba di hasi propaganda pa futbòl pa asina ainda nan ta na altura ku nan por bini wega. Parti deurprijs keseinan nan ta na kaminda pero mi tin ku logra mi meta promé anto ku asina nos por sigui ku e di dos parti. Un kos ku mi por bisa mi ke invitá i keda invitá pueblo di Boneiru foral awe nochi. Awenochi lo bai tin un tremendo wega. Vitesse Real Rincon. Korekto. Real ta bin di un viktoria i Vitesse a pèrdè su ultimo wega. Dus mi ta kere ku awenochi ta bai tin un partido basta fuerte i tur dos no lo ke baha kabes i mi ta kere esei lo por bai yena stadion awenochi tambe. Mi ta mi ta. Dan mi bisa, mi ta sinti ku por ta nos por bai kibra rèkòrt awe nochi di e asistensianan ku nos tin. Na Kòrsou tin un tendensia ku, epa, sa kiko, pa hala hende stadion nos mester ta habri nos nos parti di futbòl habia mas pa hendenan bin djafó bin hunga. Ya, esei ta trèk hende pa stadion, ta atrakshon. Ora ki mes den Skarpenèsi ku mi tin un argentino ta hunga. Mamare. Kiko bo esaki tambe un dado momento pensa den un cosa ke bo sa kiko pa hala hende so bia pasa nos ta mira dia Juventus a manda buska mi sa ekis kandidato di hungador di Kòrsou ta masha hende a bati bai stadion e manera nan hasta tira e kota Kòrsou kontra Boneiru pasobra ta tin tantu kurasoleo ta hunga den Juventus bo manera perdon pero esei ta un posibilidat tambe ku bo por trese hungadornan di otro isla òf di otro pais Bin un aki nan nan caminda e ta e ta atrae hende pa bin wak e ban wak e gai un nan di e gai ta dribble bon e gai ta cabeza bon e gai di defensa nuenta ta pas'e un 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 por ehempel. Wak esei ta sigur wak wak tur ekipo ta liber pa buska ken ku nan ke nan por buska Maradona mes Diego Simeone no ta importa pero atrobe e parti di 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 transfer. Ya, nan por kambia, ta ekiponan nan por bini un reunion i kambia na e momentu korekto pa kambia esei bisa oke nos a opta pa habié e promé buelta, despues di e promé buelta si no tin entrada mas dus tur e deanan por bin huntu enton wak kua nan ta mas mihó. I e otro un banda tambe mi ta bisa tur ekipo por inskribí ken ku nan ke promé ku kampionato. Anto ora ku ta asina leu bo ta bo ta sak'é fi den bo lista di kuarenta mand'é den den bo lista di spelers. Ke men di esei no ta stroba ku bo por skrijf in un hungadó. Bo ta hasié miembro, anto despues ora ke yega e ta hunga gewoon pasobra ku e ta miembro kaba. Ke men di e ekiponan tambe mester pensa i no hasi kos difisil pasobra ku Mun ta na playoff bo tin ku bai drecha bo team. Ke men di si si e estranhero mester bin e ta welkom. Bo mester registra den registro sivil pa bo hunga bala na Boneiru? Korekto, si. Pero si esei ta bai den un dos tres. Un hende a bini bin traha pa bo kinanan kisas el a bin ku un kontrakt di seis luna. Ya e e kinanan di bala na su pais e tabata hunga bala el a bini e kinanan kita impidié tòg pa hunga bala kaminda ku bo ta eksigí Manera hopi kos bo pa bo mes sa pa bo registrá den registro sivil aki nan ta no ta bai un dos tres pasobra hoy mal ku bo a registrá aki nan nan bo ta manda un siudadano di e isla aki ke men e ta e ta kasi bo bisa limitá hende un a bala di afó bin aki nan. Bon ya e no ta limitá den sentido ku si mi tin pensá bevoorbeeld pa trese un un kolombiano kinanan. E regla bisa bo bo por inscribié, pero pa hunga bala e mester ta e mester ta sea inscribí na bevolking of e mester tin e cedula pa e por hunga bala. Awor e parti pa un estranhero yega hunga bala ta te ku tres luna nan tin ke men di komo ku nan por yega asina. Anto esei atrobe ta ekiponan por disidí pa bin ku e parti por ta skohe tres hende. Habri, pero ta te ku tres luna nan tin pa bolbe bai afó, bolbe bin. Dus ami ta bisa bo por inskribí hende, anto ora ku ta asina leu su papelnan ta kla, e ta hunga. E ta difísil, e ta difísil si. Pero un hende ku bin traha mi ta kere wak ya esei mi mi no ta imigrashon pero mi ta kere un hende ku bin traha kinanan su vergunning e ta haña un stèmpel den su pasport, fi ora ke haña e stèmpel den su pasport. Esei ta nifiká ku su kosnan ta den trámite. Anto esei kaba ta un bewijs ku, un prueba ku su kosnan ta den trámite. Anto ta wara tin ku wara baki ku e papel di IND ta bisa. Anto e papel di IND nos por tuma un desishon si hende por hunga si òf no. So e por parse tambe ku ene ta e stèmpel pero nan ta rechasá e. E petishon. E petishon, korekto. Pero esei ta bestuur huntu ku e komishon por deliberá anto wak ki desishon por tuma riba esei. Pero atrobe si ya tur hende a hasié na ora, inskribí nan hungadónan ku nan ke bin di djafó, no tin problema ku esei. Ok. Ultimo i tambe tòg kon ku bai kon ku bini mi ta nota e preokupashon serka nos tur akinanan, e komishon di futbòl hubenil boneriano tambe ta ta den un disputa ya. Mi sa ku bo no tin nada di haber ku esei pero kon ku bai bin abo komo organisador di un kampionato di futbòl ya bo ta pensa riba mañana bo ta pensa riba awe so bo ta pensa ey gainan di hubenil aki ta nan tin ku bin remplasá esunnan ku ta hungando awor aki despues aki un par di tempu. Bo merde? Si tin un clash entre e Federacion di Futbol Boneriano hunto cu e Comision di Futbol Hubenil di Boneiru, toch e ta siendo un luce cu bo, ya, tin preocupacion aki nan, pasobra all by all niun hende ke pa tin e coney, pasobra all by all te gainan aki tin cu bin, of e muchanan aki, nan bisa asina gainan, e muchanan aki tin cu bin, bin subi bin ariba. Esey ta sigur, Watty. Mi tambe a e cos un tiki jammer. Mi no por bisa hopi di esey tampoco pa mi no subi tereno robes. Pa mañan cu Dios kier nan bisa atrobe Mariana. Esey mi ke invita. Dus mi un cos mi por bisa mi ta haña jammer cu ya tin poco mucha ifonan hopi gana di hunga bala y Shete shen mucha nos papia di tin ora nan ta tende ya wega para un tin wega unto e coney ta duele muchanan. I tin ora e muchanan mes ta pèrdè smak tambe, nan ta bai hasi otro kos, anto mi ta bisa e kos no mester ta asina. Anto kaminda ku tin kos di mucha, lag'é na kos di mucha. E kos no mester bai bira un problema te pa tin rabiamentu òf hendenan ta trata otro bon. Esei eseinan ta kosnan ku eigenlik mester wòrdu solushoná mas lie ku ta posibel, pone kabesnan huntu, anto. Buska pas. Pas, anto pa e trabou por sigui. Anto, ya, wak, ami ta respetá kada ken nan desishon, pasobra mi ta kere tambe e komishon tin basta ratu kaba ta drei, anto, ya, si no tin komprendementu òf whatever pa nan, nan ta kansa por ta tambe. Esei, dus, kon nan ku por pensa ku por bin, pero e motibu eksakto ami no sa i dikon e kosnan a bai asina tampoko mi no sa. Esei mi ta kere Komishon Hubenil i FFB mes por kontestá esei, mi ta kere. Ok. Nos tin un pregunta kayente pa bo. Ya. Nos sa ku futbòl ta drai, abo ta esun responsabel pa atendé ku e futbòl di e parti di kampeonato 2019, 2020. No ménos ku e aña aki nos selekshon, nos, si, selekshon di futbòl femenina A biaha bai afó. Awor ki dia tin un kampionato di futbòl di damas? Pasobra si nos ta bai afó, na kas nos tin un kampionato di futbòl di damas, e ta keda poko straño. Ey, na kas mi mi ta futbòl di damas, pero mi ta biaha bai afó ku un selekshon di futbòl di damas bai hunga bala. Lego mi a skor mi ta pèrdè. So skornan mi ta menshoná nan mes. Pasobra skornan muchu abultá ku nos a pèrdè kuné ku un hende ta bisa, Nta bo ke bala kuidá. Pero òl bai òl, lèf mi esei. Pero. Tin papia pa organisá un kampionato di damas, sea ku ta tres tim tin, òf ta kuater tim tin, òf ku ta dos tim bin, nan tin enfrentá otro dies bia mes, pero bo tin un kampionato, tin papia, tin tin den den pipeline ku ta bai bin un kampionato di damas akinan òf e ko'i bo ntende di dje òf niun hende den papi'é òf nos a sigui bia, la forma di biamentu, nos a sigui partisipá afó sin ku tin un kampionato. Awel, pa mi bisa wak frankamente, ta ora ku mi tene ku tin futbòl i damas ta ora ku nan ta subiendo avion. Otro momento mi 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 sa nada di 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 ta dos team ku mi sa ku ta tin akinan ku ta move ta Flamingo United si mi no ta erá nan ta yama anto ku Vespo. Nan dos a tin un team di damas, pero for de rest mi no ta tende ku tin kampionato, mi no ta tende ku nan ta kompetí si òf no, mi sa, pero mi sa nada nada di e futbòl di damas. I ya, pa mi pareser mester tin un kampionato di damas, m'a duna un bia si un advis ku si nan tin un intenshon di lanta algu di damas, kuminsá fe muchanan na skol. Bo tin sinku òf ta kuater skol akinanan. Verzamel e muchanan, laga nan kuminsá te ku ora nan desaroyá pa nan por bai afó, bai representá Boneiru. Esei ta un opshon ku mi tabata tin, pero ku kiko nan hasi despues ku futbòl di damas mi no sa. Ok. Den futbòl di U ku ta hungando parti abou tin damas hunga ta muchu moe tambe tin mas Si, hunga nan ta hunga di mix, si. Nan ta hunga di mix, ya ya. Si, nan ta hunga di mix ke men di tantu muchu muhe ku muchu hòmber ta partisipá den un tim. Ok. Tòg si nos mira esei tòg nos por pensa ku ya, nos por wak e muchu muhe ora nan ta subi un tiki mas ariba pa pa selekshoná nan pa pa ta un tim òf pa pa partisipá den un kampeonato di damas. Ya, esei por ta posibel wak. Ya. Aña ta kabando, nos ta yegando parti final di 2019 pa ku e 2020. Kiko ta bo deseonan pa ku e aña nobo ku ta na kaminda? Mi deseonan ta pa manera ku mi a bisa hori e asistensia subi dies bia mas tantu si por, si por. Pero ya, atrobe esei ta na kada ken. Mi ta kere si Un bes aki ora ku tin e na hulandes nan ta bisa overzicht e Si si overzicht aki na Bonaire tambe nan ta bisa overzicht un bista. Overzicht si ta un bista di kon e ekiponan ta para anto mi ta kere enenan ta bay bira mas un tiki mas antusiasma pa bini bega y manera ke ta trae awor aki mi ta mira ku tog e teamnan ta un tiki tog den balansa ainda. Ta komienso di kampionato, ke men di tin tim ku a pèrdè ku skornan grandi pero esei no ta nifiká nada ainda. E skor grandi no ta nifiká nada ainda pasobra si e ekipo kue un drive yanüari bai kue te na final di di dos buèlta kos ta bai bira kayente ke men di. Tur tim tin chèns ainda? Korekto. Oke. Den e stadion mes ki bo ke mira kambiá? Den aña ku ta bini aki den stadion e ki bo ke mira kambia? Stadion di Playa of e vèlt di Rincon? Vèlt di Rincon, vèlt di Playa si bo si bo si bo por bisa den e kos aki bo sa kiko mester tin weganan tambe pa nos por tin wega tin tin plannan kiko ta e plannan si bo sa ta sinta ku af mi sa ku abo ta sinta nan ta invita bo pa sinta huntu ku diputado di deporte etcetera. Mirando awor ki nan ta bai hasi un up center riba vastgoed pa deporte, pa cultura, pa peskeria, ke men di ta bai sin sènnan pa deporte, kiko nos ta. Ya, awe toevallig mi a topa diputado, mi a papia kuné tokante di stadion di Playa, mi di kuné e ekiponan ta nan ke hunga den stadion na Playa di dos buelta, anto nos mester traha eigenlijk riba e parti ku loke ku tin pa Drecha un tiki pa e tòg hendenan por hunga bala na playa. E di ku mi papia ku FFB, anto wak ki dia nos por plania pa reunion, anto manda un karta tambe huntu kuné. Pero esei ta hopi bia mi ta tende mesun ku e manda karta, bo ta manda karta pero nada no ta bini afó. Pero un dado momento si no no nada kontra diputado pero si mi bisa bo tin un cosa keu bo bo mester bisa mi un cosa ki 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 posibilidad tin e siman ku ta bini aki mes pa nos sinta un rato bo bo tin wak bo agenda wak ku bo tin tempu liber ya anto mi ta atende ku FFB pasobra tog kon ku bai bin e presidente di e partido di e diputado ta presidente di FFB mes. E tin dos pecho, tin presidente di e partido, tin presidente di FFB. Hombre, lo mi a lese ka mesun, mi ta come ta con telefon yama ey, bin pasobra nos tin un reunion rato aki pa nos wak ki nos ta hasi. Si, esey wak ti. Cu e manda carta na ey, hasta carta bay perdi, mi haya carta, hombre de, hasta ta cu ta cu deurwaarder bo tin cu manda carta pa nan firma y bisa cu nan a ricibié. Si. No, e problema ta wak ti, ami, si ta ta ami, masha dia mi a ranca kibra caba riba. Stadion di Playa. Mi ta kòrda un temporada mi ta ta asina antusiasmá ora mi a tende ku Stadion di Playa no ta bon mas pa se vèlt aki ku mi a kuminsá baria na man. Mi ta kòrda ta tin un ekipo ta train e temporada den Stadion di Playa anto nan a puntra mi ku ta ku ta na si ku ta na man mi ta bai baria mi ku nan si mi ke bai wak kon Kon leu e vèlt por drecha ainda i ki trámite nan por tuma ta p'esei mi ta bezig ta baria na man. Anto ta tin un temporada m'a bari basta un pida nèt meimei na banda nèt na entrada di stadion enanan. M'a bari ful e pida enanan pa mi mira kon el a keda. Anto mi di e por drecha un tiki ainda ku nos por hunga bala riba dje pero Si bo tin mashin e ta bai hopi mas lia. Si ta poko rubber bo tin un saka ku a bira duru pa bo por yega na e parti un tiki soft tòg ku anke ku e yerba ta un otro material ku loke ku tin na Rincon i ta p'esei e ta mustra ku e ta hopi gastá pero ta un yerba ku nan ta usa eigenlik indoor ke men di futbòl den lugá será. Ok. Hopi bia un hende pensa por ta ya e interes no ta ei. Si e interes ta ei si nèt dilanti porta di un elekshon. Ya, pasobra e nan bo ta kapará ke men di kon ku bai bin atenshon. Nos por mira así den of nos tin bisa no, ban ban duna beneficio di duda ku tòg tin atenshon p'e. Ya, esei wòrdu mester ta asina ku ta ora di elekshon bo tin kore bai. No, nos mester traha gewoon ora ku ora ku mester traha, nan mi bisa asina. Ok. Pero loke ku mi ke mira kambia ta pa e kosnan pa mehorá, pasobra nos ta haña nos ta haña invitadonan djafó, foral ABC, anto nos kosnan ta na òrdu, e no ta bunita. Mi a kompartí. E no ta bunita, ke men, ya, parti Rincon sigur lo mi ke mira e kleedkamernan un kambio, kaminda pa e rèfrinan tambe por sinta mas kómodo i ya, e parti ku nan parti awa keseinan, ijs por ta mas mihó reglá i ya, eseinan, ke men. Parti lus tambe. E sistema di lus na Rincon si por cambia bira led. Cu tin problema cu cada bes cu lus ta kima wega ta un par pasobra lus no ta bon. E cashi coriente tambe e safety. Tur eseinan ta men ta pita pita cosnan cu tog ta ta tene man un tiki pero ta eseinan ta e cosnan mas importante cu mester pa cambia. Ok. Finalmente mi tambe tin un deseo meskos ku bo ku tur e kosnan ku ke kambia, mi ke mira e selekshon di Boneiru hunga na kas. Korekto, esei ta mi soño tambe. Ya. No selekshon so pero e kampionato mes tambe hunga riba terenonan na drechi. Korekto. Ok. Ke men e e tereno riba su mes mester ta atraktivo pa e hungadónan por hunga ku smak. Bijvoorbeeld stadion di Playa, mi parkeerplaats kaba ei ta e prome parti Ku mester ta atraktivo. P'e nan yega parker nan outo nan diga, e e, ku smak mi ta bin so tin un parkeerplaats hopi nèchi aki. Ora nan drenta mira e lugá ei sinta, nan ta bisa nan ta sinta kómodo. No ku nan ta sinta anto e kos di paloma ei ta bin abou riba nan. No, esei nan no por. No por. Ok. Bon, nos ora bai. Falta sinku minüt pa ta unor. Esaki rato tin otro programa ku ta trae notisia. Nos ke yama bo danki pa bini Mariana i sigui ke bon trabou. Ta pasa un wega ku nos na informashon kon wega bai, ken hinka gol, na di kuantu minüt, ku tur eseinan. Bo ta hasiendo un bon trabou i nos ta spera ku ya. Ku e bon trabou ku bo ta hasi e por kontagiá e Federashon di Futbòl Boneriano pa nan tambe kuminsá hasi un bon trabou den e dianan ku ta bini i den e restu di e kampionato mas ku klaro. Esei ta sigur Watty. Mi ta keda hasi mi bèst huntu ku mi komishon pa asina e kampionato di aña aki por ta un kampionato Eksitoso. mion, korekto, mas mion ku anterior. Danki pa bini. Danki. Ok. Feliciano danki. Y Radio Escuchanan un feliz atardi. Danki. Esey ta Patrick Mariana. E ta esun cu ta atende cu e campeonato di futbol Boneriano 2019, 2020 y nos a tin e como invitado awe den nos programa di deporte Mi 94.7. Awenochi no lubida e partido awenochi den futbol Vitesse contra di Real Rincon awenochi. Tur bon fanatico di futbol bay stadion na Boshi cu bo conoshi. Bai wak wega di futbòl. Pasobra awe ta futbòl, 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 futbòl! Bon, nos ta bai ku nos korte i nos ta bek e parti final di Deporte Mi 94.7. Perdon. Carniceria Latino, Alta Career Services BV. New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spao Real, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokkie Valentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders BV, Quiter NV, Tung Fong Store, Flamingo Communication, Nostrea, High Test Boneiru, Flamingo Party Rentals, Magazine Rey, Caribbean Laundry Services y tambe Criabon cu nan tremendo marshe. E djasabra aki a presenta otro edicion di Deporte Mi 94.7. Nochi Willem ta na caminda cu su Trae Noticia. Ke nos tin awenochi den Trae Noticia? E grupo di nos hendenan anto como invitado David Lee. David Lee. E conta su bida. Ok, David Lee ta e tremendo kickboxer cu nos tin aki na Boneiru. Di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto tras di control. i bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Pasa un dusha tardi, kuida kurpa, te mañan ku Dios su poder. Dui!